Yaşamak ii, nicä dä bakma. İnsana ecel bir sıra veriler. Hepsini lääzım etiştirmää, ama en önemli etiştirmää kısmetli olmaa. Hepsi bu duygular insanın canında bulunêr. Bunun için Nikita Panaitovun eni türküsü "Yaşamak". Yaşamaa, sevmää, bunu isteer etiştirmää türkücü yaşayannara. Песня вообще о жизни, то, что надо ценить жизнь, то, что надо радоваться каждому моменту, что вообще жизнь как сладкий мёд и как белая сметана. Lääzım yaşamaa ölä, ani sevinmää onun herbir kıpımına. Yaşamak bir, bakmayarak zorluklara. Biz lääzım sade iilikleri insannarda görelim. Bän sayêrım, benim yaşamam islää. Kimi sıra bişey çekmeer yapmaa, ama annêêrım, ani lääzım. Kabledilmiş bilgilär yardım edeceklär. Хочется просто лечь и отдыхать. Но всё равно в будущем это тебе всё равно пригодится, и этим можно будет воспользоваться. Klipin çekimneri Odesada geçtilär. Videonun baş kahramanı Nikita Panaitov hem onun kardaşı Dmitriy oldular. Klipta türkünün öz maanası gösteriler. Herliim siz istärseniz, hepsi olacek. Nicä tatlı biyaz kaymak. Yaşamak, sän yaşamak. Ekmeklän bal, çiynä banmak. Türkü yazılması o uzun hem zor proţes, angısında büük komanda çalışêr. Lafları İlya Hacı yazdı, muzıkayı Födor Gaydarcı. İdeya şen klip çıkarmaa İrina Bratanın aklısına geldi. Herbirin savaşmakları bitkidä ii çıkışları gösterdi. Текст, конечно, диктует мелодию. Куда ни кинься, в любом случае текст, если позитивные, слова интересные, шуточные, ну, ты же напишешь музыку. Tekstä görä dä muzıka yazılêr. Herliim türkü şensä, muzıka da ölä olêr. Nikitaylan kolay işlemää, o herzaman güler. С точки зрения музыканта всё это очевидно. И просто делаю свою работу, и всё. И тем более, что Никита сам по себе очень позитивный парень. Работать в клипах с Никитой очень легко. Никита ребёнок очень коммуникабельный, он очень живой. Nikitaylan kolay işlemää, o açık insana deyni. Sesleer, yapêr ne deerlär. Birkaç sıra, bir kıpımı var nicä buyuralım çıkarmaa. Делает, по несколько раз можем переснимать, если что-то не так. И он никогда не было у нас проблем с этим. Baş yardımcı Nikitanın yaradıcılık yolunda onun anası. Genç çalgıcının anası Oksana Panaitova, o yaratmak toplumun çemrek uzmanı. Klipta "Yaşamak" Nikitanın anası pay aldı, operator çalıştı. Всегда с Никитой, всегда ему помогаю. Ну, кто будет помогать ребёнку, как не его мама? Конечно же, но за скрытой камерой. Bän herzaman Nikitaya yardım ederim. Bütün aylemiz, bobası, babusu, kardaşı, dayak ona olêrlar. İsteeriz ona yaşamakta hepsi uysun. Bir zaman Valentin Ormancı bana pek yardım etti. Metetti, ani şiir yazêrım. Şindiki zaman uşaan may hepsi türküleri benim şiirlerimä yazılı. Bu da var yardım ona. Мной, и вот, наверное, в этом и есть поддержка. Но это, конечно, и слова одобрения, и самое главное, это очень много критики. Nikita Panaitov eni türküsünü "Yaşamak" Bişgözküüyün kurban yortusunda temsil etti. Marina Topal, Tatyana Kazaku, Andrey Lişinskiy, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Yaşamak, sän yaşamak.